Ekero kia mobaso. Mobaso iga bababokiete iga iga iga. Inamotaba-tabe buna emeuko. Iga ogotaba-taba buna ki? Buna emeuko egotaba-taba ase omosunte. Karatiga, mwana korora egento eke egento ekiane agokobera. Riria ochogaine, okorigia egento kere ense aa, kere ense aa. Ing'o orusie ebinto biane aa, na inwe omoragere nkore omonto, eri ng'ai bire? Igo ochogaine. Nomanyete ekero ochogaine nabo okonyora gwaetanirie rikori riang'o? Bono obe, ah, nki bono kiande? Yaya, bono ogokorete ki? Igo ochogaine. Gochogaina ogosoa ase akong'u. Ekero Omonene akoeire omorembe omoigwerete, nonya nekero kwaurire chiombe, igo obwate omorembe, nonya nekero kwaurure chibesa, igo obwate omorembe, nonya nekero kwaurirwe abana, igo obwate omorembe, nonya nekero kwaurirwe omogaka, omanyete ng'a mokanyarebe nere ong'ure omosacha one, igo ogotwara gento ki? Omorembe. Get the point, take a step forward. Nyasae oito, ense eye ng'a toyetige. Naki gekogera gwatoreteire enchiri, chifamiri tonache ase togochi komenya totabuna oboremo. Ekiagera ense enyia notoisanekie ase bionsi, na igoro enyia. Bono igo bitoborete ase engencho y'ebibe. Kera natominyokane bogeka mbiri gocha biaisana. Tokwanere, otokonye tosarende. Ekiagera noganeti tobe ase Kristo Omobori oito. Amina. Tiga ndabaremie ase ekebungo ekemo, ekiagera egepindi ngocha na egiokoremi, ebindi binde bikorwa magega bigokong'esa, namanya gokoremia tokwa. Nyigwete nkogosemeria ase Abakorinto ye ritang'ani isano nemo. Ero nekegusii nkorandi. Kera ritwarandi ekeswahili kabere, ngoika para naende nanyora chicomplain. Bono bono isano na emo, chakera naende isano na emo, eeh, gwakenyorire? Korende oyomwabo nigo agosoera oyomwabo. Okare okonyora abanto bagosoerana bare abamwabo boka. Nase ayio nase obosio bw'abwo bategeneti. Naende bamanya koirana bosio bw'abanto batabwati okwegena kobabwekaine. Ehe. Amang'ana aya ng'a ngosoerana more inwe ase inwe. Ring'ana eri ng'a nkoa mwanchete gosoerana inwe ase inwe. Nigo are ase okobugwa kwaino. Igo rikoorokia ng'a you are so weak. Iga abanto baria banchete gosoerana, abwo nabanto bare weak, mbari biteng'e. Wale wanapenda kustakiana, abwo nabanto batakoreti ki? Batari biteng'e. Moiyo amwanchete kona koribotani? Etabia yokoribotani iga ekoroka ng'a you are still kids, inwe na abana. Igo nonyore abanto abanene banchete kona gosoerana, ebina biabo bitana koera, pastor ominto Kisito those are children, nababo abapastor. Abanto abwo igo bongo mbakorete ki? Mbori machua. Bakona gosoa naende okonyora na abang'o bare? Abamwabo. Yaani abanto bagochia ekanisa amo naende basoerana. Igo yateba they are very weak. Igo nki togokora? Genderera gosoma, motongerie, ehe. Motanchereti gokorerwa bobe. Mboro eki naki ntagete osome boronge iga koremete. Soma ango buya. Inki motanchereti gokorerwa bobe? Ng'aki okorokwa aye? Joyce Rita. Fred. Eh, Joyce. Joyce, Eh. inki otanchereti gokorerwa bobe? Ande soma ekende. Inki motanchereti kourwa ebire mobwate? Inki otari gwanchera ourwe omote gose oboremo? Korende inwe abanyene. Lakini aye omonyene naende buna ore iga. Mwakoreire abanto bobe. Aye naye bono okorerete abande bobe. Na kobaura ebi babwate. Naende bono naye bono oirete omote omomura omino. Ee, nonya nase abamino. Ee, bakamino kabisa. Gose timomanyeti ng'a abatari noboronge tibakoira omwando bw'oboruoti bwa Nyasae? Tigera igo. Ekebungo eki Joyce ominto getagete gokoremia ng'aki ense eye ancha kourwa. Ense eye onye gotagete omenye, ancha gokorerwa ng'aki? Bobe. Ekero otancheti kourwa ebi obwate, ekero otancheti gokorerwa bobe, Aye naye nabo bora oramenyokie ense eye bakotige, naende obaise gokwa gokonyemenyokia. Omanyete omonto nare okorota buna arwanere nyarebe oboremo bwaye? Omanyete namorota namoita bobe, namoikera namoita bobe, oria noria otigarete ense eye ng'a ere gakomoikera omoita, tatageti bokore ki? Bogende. Ancha kourwa ebio okorete ki? Nomanyete ng'a omonto oria ogwancha kourwa naende iga akonyora ebinene mono? Abanto aba ne chinka mokorwa. Omonto oria mobwate omino otana goisaneka, mwana korora naende kende kere bwoye. Oyonde oyo akorwanereria biana komobora. Tiga tiga ndarakoborie inse aa, nkoborie inde omonto gete in the heart, oyonde omino akaira chimensa chiago riria kwarwete ka. Akaira baka ebitanda, akaira baka emete gwatigarete na amarangeti, ne chibakuri chiria chiao. Ogachia koboria ase biachiete ogateba, bakagotebia intwe ntokoreti ki? Ntomanyeti. Korwa erio chibakuri nchikoborete? Yaya. Ng'a oria okorora mino aria naende otabwati ogosaba, tari oria oirete? Bono tiga ng'o ndakoborie, nobongo bogocha bwarakoerera gwachaka kobwatia ebinto ebigotu Nyasae otagete gokoa ebiya? Ki bono mogongirera bobe, ogotamanya, gokorora gwanche abanto bande bamino banchete gokorwanereria ebi eright yao, you are among the blessed. Batigere abwo mbarakobwatie ase okogosaberera. Abwo mbarakobwatia naye omokubwa, esati ngocha kobaa ore, egoti, bikoroto biria biakogechire barabwo bakorora nebiyia, mbarakobwati. Bono gento eke oyonde taigweti mpaka bono. Egento bono motagete tosome ebibungo 210. Nabo okoigwa ekebungo ekemo obe, ancha kourwa ebiokorete ki? Mbaramobwate ebinagete ng'a nebinto biane nkobwatia, agantebia nkong'a are, bwangire kong'a. Bono, buna bono tiga nkorage iga tata. Noinyorete omonto gete kwaete chibesa chiago elifu ishirini? Eye nemiaka ten bono, onagokoa, ogokaga aa omoroche. Korwa erio inkwana korora goetani twenty? Mbora nere saii otabwati nonye one thousand. Nki rende okona kobwateria chiria motige takonyora chinde? Chiria atakona komoriboti bw'omogambi, motigere ine esioro oria ekona kobwati korwa magega, aye noyio bw'ogosesenigwa. Yaani egento bore nonya namino amobwate. Takona kobwatia ebinto bitakoreti ki? Bitaiyo, you are a blessed person. Nare komanya ng'a mwanchire abwo nabo nare gokora ekori ng'a mbarabi banchire babatigere. Are nanyorire oyomo Bwana Yeso asifiwe. Onye gwatigire mbuya aye not aye motigere eh, igo. Ekiagera monagosoera nobonto obosinini omokoba buna gento ki? Buna abana. Inche naki eki nare korusia magega ekebungo ekio? Nimbwate bibere bioka ngosoma mbasabere togende. Oyogwancha gotooreka anche, oyokosira asire buna anachete gosira, lakini ongosaba ng'a nere abe. Tiga nsabe. Nyasae bw'okobua, ne ring'ana eri ria kabere ri'ogotooreka gwaito tokwanere. Tiga Omoika oo gatokuna ase chinkoro ime, gatokona-konacha ebiina bi'ogotooreka okonene. Otwasabire ase Kristo Omoboori oito. Amen. Ring'ana ndire nko ngokwanera aria ike igo, kuchanganyikigwa katika familia. Ogoochogana ase efamiri. Kuchanganyikigwa. Egetabu nkere twabeire togosoma kwa muda mrefu sana, abande mbakebwati, abande bagetugutire, abande mbono bainyoire ng'ai bono nakebegete buna omong'ina oria, igo ke igo kiare korokwa ng'a madhara ya kuchanganyikigwa. Getabu keria nekiya sana onye nkwagetugutete, ebitabu ngocha bire biatiga gochapiswa biaerire, tokaga ng'a birarosigwe kera engaki. Onye kwabwate ekobi kwarakora ki? Kwaragacha. Egetabu ekio ase gokonyora nonyore amang'ana amange. Lakini ntagete osome egetabu gekorokwa ng'a Isaya 57 verses 20 and 21. Isaya 57 verses 20 and 21. Ng'aki agoteba? Soma baba. Karatiga. Eh, 57. kwanyenyorire? Ee. Korende abakori amabe nigo banga buna enyancha. Korende abakori amabe igo banga buna enyancha. Yaturubanigwe. Yaturubanigwe. Abwo mbarabi b'abatoaga aga? Abwo mbarabi? Abakori amabe. Ng'aki twabarogete igoro? Abasaria. Tari sinners, ekegusii mbuya kebegete, abasaria. Yaani abanto baria bakona gokora emekono yokoura abanto abaremo, yokobaunereria, yokobaura ebinto biabo, igo banga buna gento ki? Abakori amabe. Igo banga buna enyancha, nabo yabwekani. Ng'aki gose enyancha ekare, enyancha enke omonto ore moyo, eeh. Enyancha yaturubanigwe. Enyancha yaturubanigwe. Ng'aki? Etanya, etanyare gotoerera. Enyancha ekero yaturubanigwe nchana gokira, etanyare gokora gento ki eke? Gotoerera. Gotoerera. Nki ekoreta? Amache aya nigo agosiara etintira. Amache aye gakona gotuma iga agagosiara etintira. Neubi gocha igoro. Neubi gocha igoro. Nyasae one nigo agoteba iga. Oyio timanyeti gose Nyasae oino okare, lakini inche noyo one nainche buna oyio ateba. Nyasae one iga akare goteba iga. Omokori amabe tari nomorembe. Monto okorokwa omokori amabe ndiria akorete ki? Abwate omorembe. Timanyeti gose mwana korora buna bono amarwa akanire iga, omonto oria okoenga amarwa, riaga rigukorwa omote igoro gocha nse, inki agokaga giachire? Morembe tokoreti gento ki ege? Toiyo. Omonto ogokora mopango gwa kando asoe asoe ekecha gete iga, erinde oyore kominyoka goika atwomere omorango ng'a pa, ng'aki akoba? Bono mogongirera bobe. Mokori amabe takoreti gento ki? Tabwati morembe. Morembe toiyo mokori amabe agotwara. Iga ekero ogokora ebinto bitachikaini, morembe tokoreti gento ki ege? Toiyo, toiyo. Ong'ere eke ekerogo onye tari kerokio, onye nokogenda akogenda taki ntaragenda, iyaigwe ng'a mokori amabe tabwati ki? Eeh, nanchete koigwa ekebungo. Bono, mokori amabe tabwati morembe. Nabo Omonene agoteba, and it is indeed practical, ogende koti kware goeta, erinde oria okoriananetie oboremo akorore gochia koti, gose gochia polisi, tagotwara morembe. Igo okonyora namaete nabwate chisimi chia abasigari, kare bwakire ng'a afande bwana, songa hivi kidogo niongee na wewe. Niko na elifu kumi hapa, nataka leo jioni ukule kanyama. Ehe, oria oteba ng'a sawa afande tunapendana, omanya kogenda egento kende gia kabere, omotebi ng'a omonto nare ochire gocha abwo, mondorere ng'a nki atagete momonteneneri. Mwaigwa boria egento gekoba? Bono omonto oyio natware omorembe, omanyete abasigari nabarabwo naboge bare, oyio ogatabana na bosa, lakini tiga torakora gento ki eke? Tiga torarie ebesa eye. Chilifu chiaye ikomi chiarasira bosa. Bamotebia, bamanya komong'aina riria barorire asokire, baboria nki acha gokora, bakora, bamong'aina ng'a oria oo twamoseria, twamoseria kabisa aye bono rema kende ngekorete ki? Ire nka barire. Nonya aye toywo okomosoera teni echi aria. It is because omokori amabe tabwati ki? Tabwati morembe. Tiga mbatebi ng'a abana ba Nyasae, omonto okogamba abanto bande, ekero arorire abande baikaransete somewhere bagokora discussion, tari gotwara morembe, igo okonyora akona koboria ng'aki nki bare gokwana, ng'aki bagotebia, ekiagera tabwati gento ki? Tabwati morembe. Ekero omonto abwate egento getakoriera, ama aise korora abanto gete bare b'amaana bagosuka kando bagokwana, iga akomachi korengereria ng'a agasekereti karia kane kaorokire. Bono igo okonyora akogata obori ng'a nki keria mware gokwana aria, obore omobori ng'aki, inki bono kiagochandera eki tware gokora ki? Yaya omochando abwate nori ng'a tabwati ki? Tabwati morembe. Namanyete ng'a obogima bwaye igo bokorekaine. He doesn't have peace. Igo omokori amabe nabo are igo. Ogotatwara omorembe oko, igo kobwate amarieta akobwatia. Erieta ritang'ani orikorokwa ng'a ogoochogana. Ekero ore omosaria, ekero ore omonto otari gokora ebinto bire obogo boronge, igo ogoochogana, igo ogoochogana. Ogoochogana igo ng'aki bono? Eh? Burukaine ebirengererio. Okwo nakwo ogotatwara omorembe. Maana ya kutokuwa na amani nogoochogana. Igo ogochogana. Bono timaeti, ekegusii kebwate ama amang'ana agwo are amange, eriamwabo rikoro ng'a riria rikorokwa ng'a okoborwa omorembe. Ki bono omorembe ogokoborera? Okoba esiororia, ng'aki ng'aki ore esiororia? Ora ora, nki orabwekani? Engoko etaranyora ase ekobeka gento ki? Kwana korora omonto ogoetanana bwoye igo, oika nyomba nene, oika chikoni, oika rogoro, nki bono nare korigia naende bwebori nki bono keria natagete yaya, tenena buya igo orate arateba ng'aki, omotwe ogo ng'ai ore. Tenena buya igo oraratebe ase omotwe ogo ore. Tagotwonchokananera igo, obaise kobeka, obaise kobeka egesindero gioka osoke isiko otanyore ase ngioki obegete. Ogoonchobana, mwana ko ma ma kwana konyora omong'ina otabwati morembe, nabo akobeka egesindero asoke, aebete, gose egesi gose ege ege ng'aki mwana kobarora inwe. Yaani. Erio bono ekero omotwe oye otakoreti gento kiege, otari buya, aochogaine eh, naende omanyete nabo omonto onde akogera totware omorembe ekero agosoire, lakini omanyete ekero omonto agokorina omorembe, igo gemineti ng'a naye mang'ana ago tari teni, naye mang'ana ago tari teni, ekiagera nki bono eke kiagochanda, Yeso tagokoa. Naki nkorora ng'a abana nabang'aini bare gotobua. Okomoura eki abwate, ogende ase tata gose ase mami, otebe oyonde ong'urire egento kiane nabwate. Kwamotebia basi ngokoa ande eki? Ekiya. Kwamoa ekiya, ogende omotononi ng'a hee, tena amenipea ngine. Omanyete, timanyeti gose mwana komanya ng'a abana mbatobuete obong'aini. Mwana komanya ng'a buna tokogota tokoriria. Abe oyonde amaete ng'a tokong'ainia. Mahangaiko yanatufanya tunakuwa wapumbavu. Mahangaiko. Yamanya goteba ng'a not able to be settled, ekero okoborwa omorembe tori konyara goto tori konyara goikaransa, tori konyara goikaransa. Kera ase iga agosamba, borere iga agosamba, kerogo giasamba, isiko asamba, nyomba asamba, mwanyarebe asamba, gochia aye asamba. Aa nabo baise gokora esabari gose mpaka keroka, aende onyore ki gwachia gokora ogwasarire chinsa, aende kwairana bosa, nabo oragwesire nonye chibesa nchera. Ekiagera to tobwati morembe. Yamanya goteba ng'a confused, nakwo ogwochogana naende. Yaya, otantaine, otantaine. Ng'aki omanyete otantaine? Tomanyeti rangi, tomanyeti gose botuko bwaikire, ogochia gotaboka ng'a iga iga nabo bwaira iga, tomanyeti gose enchara nekoriete, toma yaya, tomanyeti gose nekoriete gose tekorieti, tomanyeti gose kwarageire gose toraragera. Buna bono ekero omong'ina aigure ng'a omogaka oo eh. Iga aigwekana, ee, rero nase getare. Ore gotora echae, ochaka gotora ebimogamogi. Yaani, iga bono enetwork yakora egento kiaye, yamosireire. Ore koimokia ekebeti, yaya, oimokie omobuko bwa obwoyo. Nki ekobwate? Obeke ase nakagana ekerangachibu keria kiane, aende oirana. Monyabibe taiyo oratware gento ki. Deuteronomy 28. Deuteronomy 28 verses 28 to 29. Deuteronomy 28. Ng'aki egoteba? Verse 28 to 29. Ng'aki egoteba? Nabakore mobe chibarimo. Nyasae nabakore mobe chibarimo. Na emeuko. Abande mobe emeuko. Na omwochogano bw'ebirengererio. Birengererio bimanye goochogana. Enderera aye. Ekero kia mobaso. Mobaso iga bababokiete iga iga iga. Inamotaba-tabe buna emeuko. Igo ogotaba-taba buna ki? Buna emeuko egotaba-taba ase omosunte. Karatiga, mwana korora egento eke egento ekiane agokobera. Riria ochogaine, okorigia egento kere ense aa, kere ense aa. Ing'o orusie ebinto biane aa, na inwe omoragere nkore omonto, eri ng'a ibire. Nobire ense agwo. Igo ochogaine. Lakini inki ndichire? Mobaso. Mobaso. Mobaso ochogaine kabisa. Ogoeta omonto nchera buna esiorori ng'aki, Inee, furara bono natandora? Tata gaki mwabere, iga abwate amang'ana amange. Nabo amaiso are iga aro buna chintogoro, naende Omonene namokonyete namagara are, lakini gokorora korokwo takoreti gento kende. Genda bono omobori ng'a bono notandora, ya agoko agokoiraneria ring'ana rikong'u rikong'u. Omanyete buna bono nabo okomanya abanto bakinete buna bono, Marita oyio okarandia nabo okomanya ng'a agakinete ase estress. Ekiagera riria ekebungo gwasomire atagotebie, nabo aragwochogane nakio. Eri nestress eria akinerete, bono akanara bo. Eria obogima boria bw'ebusa bwa kare, boria are gwakuba kobekwa ekona. Omanyete mo obogima omonto gete aeterete nabo okonyora, abwate chispeech chiaye, koreng'ana na obogima boria anarete ng'a bono na kare ase yaikire, twarusiri ng'aki? Moyo. Nabo ekonyarekana. Igo ekero omonto agocha nabo akoba ebarimo, ehe toragekora baba. Ehe. Enchera tokoyerora. Timogosesenigwa ase emeremo ende yonsi. Kaba otaragenda are, nomaete ng'a bwogo negosireri. Nomaete ekero ochogaine nabo okonyora gwaetanirie rikori riang'o. Bono obe ah, nki bono kiande yaya, bono ogokorete ki? Igo ochogaine. Gochogaina ogosoa ase akong'u. Yamanya goteba ng'a. Timogosesenigwa ase emeremo ende yonsi morabe mogokora. Meremo ende yonsi orabe kogokora togosesenigwa. Gwakore 29? Yaya. Ehe. Na mobe mogochandwa. Mobe nogochandwa. Na kourwa ebinto biaino botambe. Ourwe ebinto biago botambe. Na onde tari orabakonye. Na onde tari orakore ki? Kwana korokwo ogokorerwa igo. Ebuku yateba, Eki egento gekogera ekebungo eke kegokwanwa agwo ng'a ekero twatigire koigwera amachiko a Nyasae. Nabo ogosoma korwa Deuteronomy 28 osome ebibitini ng'a korende kamorange kobwata amachiko ane, Nyasae gagototiga omorembe otobore. Ekero twangire koigwera emeroberi ya Nyasae, ekero twangire kobwatia okogania kwang'o? Kwa Nyasae, Nyasae gagotiga omorembe otobore. Iga agotiga omorembe otobore. Igo togochogana naende nonya na abanto bagotokori bobe. Ntagete kobatebia ase ring'ana rinyeng'e, obonyasae nobuya. Oise komwancha Nyasae nobe omotaka yogotwara omorembe. Oise komwancha Nyasae nobe omonda. Omanyete abanto bande mbare bare abanda lakini babwate obwoba obobe, ekiagera takwegena korara. Karaire ga karaire gakorota ng'a obe narota babongire chibesa chiane ne chiombe chiane bakorire ki? Lakini ekero obwate Nyasaye, nonya na ekero oraire bakoira nabo baragotige koraire, ekiagera aye nomonto bw'omorembe. Yaani egento more mogoteba nonya na amina. Okomoigwera Nyasaye igo gokogera otware gento ki? Omorembe. Monto agokoboria ng'aki, iga chibesa echiasira ching'ana iga, naende okororekana ng'a tokumeti, komoiraneria rahisi igo ng'aki, inche ekero naruete enda ya baba, nachete na kende. Igo buna boyio Ayubu agosoma aye nkorera otari rero nkobarandi mono, Ayubu eyemo ekebungo mbuya okombwatera rende iga nekebungo nkoeresa togwankonya aye, Ayubu eyemo ekebungo ishirini, ng'aki egoteba. Erio Ayubu akaimoka. Ayubu akaimoka ekero abana baye bakuure, na ebinto biachiire bionsi, akaimoka. Agatandora eanga yaye. Buna abanto bakorera kawaida, nere agatandora eanga yaye. Agakigita etuki yaye. Agakigita etuki yaye buna barenge kare. Erio agatung'ama inse. Akaka egento akorete getari gia kawaida nkeri ng'a onye tatuete kanka natugama buna atugama, agatugama nse. Agasasiima. Agasasiima. Agateba. Agateba, Igo gose omogaka oyio tari esoti? Nigo naruete ase enda ya baba inde getirianda. Akainyora, ng'a ekero omonto akoiborwa tana gocha na yanga na babe amatajiri. Gaki mwana ka aratiga, aratiga. Mbora Ruto nabwate chibesa pi? Mokaye arabe amorito saii. Abakungu aba agotoma baetere mono bagende nda, baboyie omwana chianga amanye gosoka. Ng'aki agocha, gose nabo agocha buna onde bwensi agokora gento kege. Naki eki bono oyonde airaba ng'a inche netachiri nare, lakini igo naruete enda ya baba kinde ki? Getirianda, ehe. Naende nigo ndairane korwa ase ense inde getirianda. Naende ekero okoirana, nchiria chioka bagokoboyia chiria chia banyora bakobekera omonto esuti. Ehe. Omonene nere oruete. Oyokorua Nyasae. Naende oirire. Naende nere okoira. Erieta riaye ritogigwe. Omonto oyio stress tereti? Bono, bono motaete komboria ng'a nkwana korora omonto Bibilia estress yerete. Omonto oyio ase eng'encho amomaete Nyasae. Omanyete ekero ategererete iga, mokaye akamanya komotebia ng'aki ase yaikire. Rama Nyasae, onye togokwa tokwe. Erinde omogaka omogaka oria nomong'aini ere, akairaneria buya sana, Eh, oyo nomokungu one okwana gose nomwao? Akamanya komoboria riswali rigiya, Aye my dear, ng'aki gwakora gwakwana buna oyomo bw'abakungu baria bande? Naye bori gwakwana? Omanyete mokungu oyio arwa gochaka agwo nere akaigwa, tairanereti, akamanya are ogakwana buna mokanyarebe moina oyo osiorori, takwaneti buna mokang'o? Mokaywo. Anyway, riswali ritigarete neri ng'aki, ekero Omonene akoeire omorembe omoigwerete, nonye nekero kwaurire chiombe, igo obwate omorembe, nonye nekero kwaurure chibese, igo obwate omorembe, nonye nekero kwaurirwe abana, igo obwate omorembe, nonye nekero kwaurirwe omogaka, omanyete ng'a mokanyarebe nere ong'ure omosacha one, igo ogotwara gento ki? Omorembe. Abeke abakungu mbatware omorembe nonye na abasacha. Oyonde ere onkanerie inse ang'anye nomosacha otatware. Igo rende nabarabwo mbatochaete enchera gete, naintwe tokabachaya enchera gete. Lakini inche kingosaba twensi totware gento ki? Morembe. Barenge abagwancha Yeso atokonye. Nyasaye, ntoganetie omorembe nonye tomenyete ense ye bokong'u. Emechie tokoruga ebwate obororo. Abagaaka baro, abang'ina baro, emechando ero, abana baro, abaamate baro, oise kobabwatia ndiria oratware omorembe. Lakini bono twachire asore, otonyorere omorembe korwa ase chinkoro chiaito, otonyorere omorembe ase ebirengererio biaito. Abasani baito tibari gotoa omorembe, abagisangi baito tibari gotoa omorembe, abarai baito tibari gotoa omorembe, ebibe biaito tibiri gotoa omorembe, ogosari gwaito tikori gotoa omorembe, ase tokorwa tabwati omorembe. Lakini ase engencho twagoitabire Nyasae na gwancha koigwera amachiko ao, twasabire otokonye chinkoro chiaito chitware omorembe ototinyie amariga. Asande twareteirwe amarwaire, asande twaurirwe chibesa chiaito, asande twatwomerigwe here and there, asande twaurirwe chiright chiaito, lakini rero igo tokogosaba ng'a nonye na ebi ekero tokourwa, twaitabire tobiurwe, lakini chinkoro chiaito chitware omorembe. Asande twaretereirwe, twabekeirwe ebi totabwate, twamentirwe amakong'u totabwate, lakini twagosabire ng'a Omonene, ntokonyara gwechandera ayio onsi toyabogorie, twakoeire omosigo oyo otobogorerie, erinde intwe ase chinkoro chiaito otoe omorembe buna oria otana koa onde bwensi oyogotoa rero. Twasabire otoigwe ogosaba otokorere bo, twasabire ase Yeso Omobori. Amen. Get the point, take a step forward.